Rozmyślania dziesięcioletniego knypa. Wyjście banda dozdzieniały, stanął sa tacim dolem pućkarza jak Leo Messi. Gdy Kłezak zaciżony karierą sportowca. Cietum prawie książka nim. Następny stronie jem napisał do niego wiadomość. Messi, to jest fajny pućkarzo. Łen Gwestu tego nie przeczyta. Lenic nie szkłedzy. Ja też bardzo lubię jak ta dzbala. Mojego gracju tacim pućka, co ma czwarty rozmiar, łeza należny od tego, jak sa je wieldzim, tacim wieldzim i twardym łoźna grac. Tery nie mu mnie żadne bale, bo ja moja zgubił. Nejo, często gubię swoje życie. To sa nie widzę moim starszym. Gadają, że jem za wieldzie roztrzepańc. Może mają prawda, lecz co zrobić? Mumblus nadzieja, że gwiazdor przeniese mienowi pućk. Do gledów ustało już kunsk czasu. Jem w sztandze płeżdac. Póki co mojego gra z drechama i ich balama. Leże by nie szła z nama moja młodsza siostra, bo tego już nie strzymum. Przede wszystkim dlite, że ona jest Zeusa. A je widzieć, że jak gadają moje dresze, Zeus plus boisko równo so niebezpiek. Łekrum tego to moja siostra. Za baro mnie nerwuje w heciach. A co dopierze łebcia z grę. To je jeden z niewiele sztutów. Ciej mojego perzynka łedni odpocząc. Jeby był niepoważny. Ciej by ja ją tam za sobą cygnął. Łena je poprawdze męcząco. Łela cede spi, bo tedy nic nie godo. Le za to rozkłady sa na łóżku tak baro, że jakby to było boisko, Łena zajęłaby całą jego długość. A jak nie spi, to broi i w cyk godo. Wiele to dziewczę se no godo. Myśla, że ja w całym moim rzecym, jeśli nie wypowiedzał teli słów, co Łena w jeden miesiąc. Gamba i so wnet nie zamyka. Bla, bla, bla. Łogupiec idzie. Siedkłe musi łeb gadać. Kłaźdą nawet ka najmniejszą drobnoto. I cały czas so na mnie wisio. A jak i godą, że nie ma tego robić i łed sobie ją odcygą, to są skorzy, że ją zwolą. Paskudztwo. Choć w sieci tłumaczą, że my pomyśleć, nim tak zrobi. Łena i tak nie sucho. Niech terny myślą, że robi tak z miłotę, że niby tak baro mnie kłechy, że chce sa do mnie tulec. Le to mnie jakoś nie przekłynuje. Po pierwsi, kto to widział tyle sa tulec? A po dredzi, co to za miłota, że najpierw sa kłemuś dokucio, wszędzie wlozio i wtykasa, a potem chce sa czulec? To może wymyślę z bluz wtos, kto nimo w sieci doma. Swoją drogą, jeźle tak my wezdrzec so strana miłota, to ja by łelał, żeby Łena mnie tak bare nie kłechała. To jest za ciężko miłota. Jakby mnie peźna mi nie kłechała, to by mnie było lzi. Ja by nie dostawał tych lichych stopniów w szkole, bo Łena by mnie nie przeszkadzała łopczas odrabiania łuczbów. W ogóle mum same czwórci i piątci. Niedawny równo kiedy dostał dwuja. Ja som nie nauczył alfabetu. To sietko przez nią. Stojała mnie nad głową i sknerciła, że chce sa ze mną bawić. Łekropnost. Ja nie mógł sa skupić. Nie wiem, czy kiedyś sa łyżenia. Dochbiał ci to wiele werwusu. Nie dość, że nie możesz przy nich zrobić nic pożytecznego, to jeś mogą chce zabić swoją miłotą. Nie wiem, kto to wymyślił, że trzeba mieć białka. Jakby nie miało sa dość utrapieniów. Choć jak tak zdrza na memka i tatka, to zdawa mi sa, że wart sa żenić. Moja memka ne przemiór w jedno coś miłego każdemu rzece. Musklejące włosy i jesz robi smaczne pyłnie. To cud mieć taką białkę. Le nie każdy mu taczy szczęście jak mój tatk. Nie wiem, czy jest tacy dziewczęta chodzą po świece. Le pożyjemy, łebeczymy jak to gadają. Teraz równak wola zająca moją puczkarską karierą. Nie ma co trać se głowy cięższyma sprawama. Na szczęście, na te wszeczce, werszafte, z dzewusama i slebama, mumiesz kun z czasu i chcę go belno wezweskac.